E actividad djawe ta un actividad cu a worde organisa door di Kapel di Betania. Anto nan a invita nos di Pastoral Hubenil Aruba tambe pa participa na djele cu caminda pasobra nos ta recaudando fondo, mesun cu nan ta recaudando fondo pa mantene e edificio, anto nos ta recaudando fondo pa un biahe cu nos tin pendiente pa e Jornada Mundial Hubenil cu lo tuma lugar juli augustus na Portugal binidero cu ta e evento mas grandi di nos Iglesia Catolico caminda nos ta tin un encuentro cu Papa Francisco. Nos ta participa, nos ta bayendo cu un delegacion di 32 hoben y 22 adulto cu ta bay tenan. E hobennan ta hobennan di diferente parokia cu tambe ta pertenece na Pastoral Hubenil di nan parokia y nan ta den e caso cu nan ta join e Pastoral Hubenil Aruba pa asina hunto nos bay y nos ta bay hunto cu diocesis completo, hunto cu Corsou, Boneiro, etc. Nos ta akinan awe Dia di Rey pa celebra e Dia di Rey naturalmente, pero tambe pa yuda e muchanan di Grupo Pastoral di Nort pa recauda fondo pa nan por bai Roma, pa nan bai bishita Papa di Roma. Bueno, awe ta Dia di Rey, esey ke men ku nos tin aktividat e muchanan, nos tin shul, nos tin futbòl, nos tin algun otro weganan, tin pintamento di kara, nos tin bendemento di koi komi ku koi bebe tambe. I den e kaso di Fundashon di Kapel di Betania nos tin e bar i e kushina ku ta kai pa nos, pero por lo general e resto di aktividatnan ta pa e grupo pastoral akinan.